Pamiarsa, tios dresta pingit, krama ring Desa Timbrah taler nami kawéntenan wisata spiritual marupa genah panglukatan. Kramane pracaya genah malukat inucap sida nglebur sakancan mala miwah sarwa leteh. Pancoran Sapta Gangga inucap kawéntenannyane sampun ngadeg daweg 118 Masehi. Genah panglukatan Pancoran Sapta Gangga inucap witnyane pinaka genah masucian Ida Betara Sesuunan krama Timbrah. Kakantenang sampun wenten duk 118 Masehi, sane kapercaya olih kramane sida nglebur sakancan mala turmaning sarwa leteh. Krama sane jagi pedek tangkil ka genah panglukatan ring Desa Timbrah, sida makta pejati antuk kaaturang ring palinggih irika. Wenten pepitu pancoran sane mawasta sakadi wastan tukad ring negara India, luire Gangga, Sindhu, Saraswati, Yamuna, Godawari, Narmada, miwah Serayu. Ring sajeroning nglimbakang kawentenan wisata spiritual, krama sane tangkil nenten wantah sida molihang galah antuk malukat, nanging taler kajangkepin antuk kalih kolam rekreasi. Genah inucap sida kaanggen olih pamedek sane mararian ritatkala wusan nglaksanayang malukat. Asapunika taler, kasiagayang lelima gazebo ring wewidangan sane asri tur luih punika. Juliana, Bali TV. Indik pamargin Pesta Kesenian Bali, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Cat Color dengan daya sebar yang luas, cepat kering, dilengkapi 39 pilihan warna. Kualitas dijamin terbaik. Cat Color, harga ekonomis. Sulinggih, pemangku, pasraman tetep mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha stri, nah, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wenten Betara niki. Sangkan raga ngae macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, ring sajeroning ngemit karesikan salami pamargin PKB warsane mangkin, Disbud Provinsi Bali maprakanti sareng kalih komunitas antuk ngelola luu. Pamargin inucap anut adung sareng petitis PKB sané kaunggahang inggih punika Jagat Kerti. Patitis PKB kaping 47 warsané mangkin inggih punika Jagat Kerti, sané matetujon ngraksa karesikan jagat, manggih kahanan sané imbang tur becik ring Buana Agung tur sadagingnyane. Tios punika jalaran nuldulin manah krama, mangdane setata eling ring sajeroning ngemit karesikan palemahan saking kawentenan lelu. Pamargi inucap anut adung sareng surat edaran Gubernur Bali indik tata cara nampenin tur ngelola lelu. Manut I Gede Arya Sugiarta, Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, ring sajeroning nyokong tetujon antuk manggih piteket saking patitis Jagat Kerti inucap, paiketan dane sampun maprakanti sareng kalih komunitas sane uleng tur madue urati ring pengelolaan luu. Makakalih komunitas inucap inggih punika Komunitas Merah Putih Hijau miwah Bali Sasmaya. Selanturnyane, salami pamargin PKB, makakalih komunitas punika pacang maprakanti ngelola luu ring PKB. Tetujonnyane antuk ngraksa karesikan salami pamargin PKB. Antuk ngemit karahayuan palemahan tios pangupaya ngembel budaya sane katami ring Bali. Asapunika taler sakadi katahnyane ring sajeroning mastikayang antarnyane pamargin PKB, prawartaka taler maprakanti sareng desa adat sane wenten ring wewidangan Taman Budaya Art Center. Pesta Kesenian Bali kaping 47 warsa 2025, warsane mangkin ngunggahang patitis Jagat Kerti. Pamungkah acara pacang kalaksanayang ring tanggal 21 Juni sane jagi rauh, malarapan antuk sesolahan Ped Aya. Makudang-kudang pamidabdab taler sampun kasiagayang sakadi panggung wiadin angga seniman sane pacang tedun ring parikrama budaya Bali inucap. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra pamargin Pesta Kesenian Bali PKB sane pacang kabungkah ring tanggal 21 Juni 2025 ring Denpasar, Bumi Keris kauningin pacang ngamiletin 26 materi tur nyiagayang dana 7,5 miliar rupiah. Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung I Gede Eka Sudarwita maosang ring sajeroning nyanggra PKB kaping 47 warsane mangkin, Kabupaten Badung nyiagayang anggaran 7,5 miliar rupiah anut adung sareng materi PKB sane kamiletin, inggih punika 26 pagelaran rumasuk Ped Aya. PKB warsane mangkin, Kabupaten Badung nedunang seniman saking makasami kecamatan ring Badung sane kalaksanayang magiliran nyabran warsa, tios ngrereh potensi ring suang-suang wewidangan. Ring sajeroning pamidabdabnyane, Kabupaten Badung sampun ngicenin pembinaan daweg Desember 2024 antuk nglimbakang para sang sane waged utawi maestro seni, tur nyarengang Listibia Badung miwah pembina saking Dinas Kebudayaan Badung anutin kawagedan suang-suang. Kantos mangkin duta seni sane sampun kapilih ngamiletin PKB sampun sayaga 80%. Paiketan dane sampun nyiagayang pahan anyar ring Ped Aya sane pacang kamargiang ring tanggal 21 Juni sane jagi rauh, inggih punika Prang Untek. Persiapan kami di Kabupaten Badung menjelang pembukaan PKB yang ke-47 tahun 2025 ini sudah mencapai 80%. Bahkan kami bersama rekan-rekan kami di Dinas Kebudayaan dan komponen seniman menyiapkan satu hal yang baru pada pembukaan, gitu nggih, pada pembukaan dengan penyiapan kostum khas Bebadungan dan tematiknya itu adalah sesuai dengan tema PKB secara umum, yaitu Jagat Kerti. Tematiknya sendiri adalah Prang Untek, dan di pawai pembukaan atau Ped Aya. Kemudian di keseluruhan pementasan dan pegelaran kita, kita juga semaksimal mungkin untuk mengkaitkan atau menyambung apa yang ada, apa yang diwajibkan sebagai tema dengan kearifan lokal, adat, dan tradisi di Kabupaten Badung. Gede Eka Sudarwita kasarengin PLT Kepala Bidang Kesenian I Wayan Mulyadi dan Jafung Pamong Budaya Bidang Kesenian Ida Ayu Raka Puniasih ngawewehin, paiketan dane nyokong ring kawentenan duta seni Kabupaten Badung sane rauh saking wewidangan suang-suang, mangda panglimbaknyane becik. Sapisanan panglestarian seni sida mamargi imbang ring Badung sajeroning ngawetuang visi Pemerintah Kabupaten Badung, pariwisata berkualitas madasar nangun Sat Kerthi Loka Bali. Saha taler sida molihang malih jayanti umum, pamekasnyane Jayanti Baleganjur miwah Bapang Barong. Indrawan, Bali TV. Indik ped gebogan ring Pura Samuan Tiga, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Tembang Bali ring rahina lan Sura Dite pasti kasemeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Luh, Luh. Wah, Nyai bengong kan? Oh, ake ngerti, Bu. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP, oke? Beli, awake hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ene bertakdir awake nganten jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, ketemu lah aku, Nyai. Pede ya, Nyai. Ah, ini pijetang lu. Sakit lagi awak-awake. Apa? Mapijat keto? Oh, mapijat. Pak Wayan cai di rumah matajen matuakan. Jani subane gelem ke kene awake ne makatang, oh, awake ne makatang. Awake sing kodak, awake sing idang awak kenjar, sing idang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan kone ngopi, kone ngama, awake ne ceramah, cerita presiden. Cuma sebelum ngisi, pijetang awake. Ne kene be, kene kene ne awake makatang, awake be medati ngencanang dongkang ini. Oh, kadang timpalne jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurunge Wayan. Ini, ayo kemai jalan pijetannya nih lo. Ini sih pijetan awake jalan beli, lengise ane jalan. Wah, sing lengis ninian ane ngorek tempe semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, ini madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, beseger beli lo. Pemelan nih. Pemelan, jangan ngerti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Nih, nih di HP nih nak ada beli. Nak liu khasiatnya nih beli berarti nak nganggon minyak ganapati adane beli meringankan apa adane nih, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegel linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatnya nih. Nih, panaki je. Nengke sing nakonang panaki, awake sing ketakonang. Jadi awake bersehat. Jadi awake mijitan Nyai di kamar ini. Nih, aku asingnya. Singnya Nyai, awake berseger kakak Nyai. Oh, beli. Oh, baik. Semangat mengkuli. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Sing ja malu yen sujatine ada di Iluhe, terus terang beli. Beli yang sapangadi, tresnan beli nganti mati. Di kala peteng lan dingin, kabut tedis. Beli keras, sing buin ada istilah. Pamiarsa, panyiuan krama istri nyuun banten gebogan antuk maped salami pamargin piodalan ring Pura Kahyangan Jagat Samuan Tiga, Desa Adat Bedulu, Gianyar, rahina Wraspati tanggal 22 Mei. Ped inucap kamiletin saking 12 banjar adat salami piodalan sane mamargi 11 rahina. Asapuniki kahanan margi nuju Pura Samuan Tiga Bedulu, Gianyar. Panyiuan krama istri PKK nyuun gebogan antuk kaaturang ring Pura Kahyangan Jagat Samuan Tiga sane kantun ngamargiang karya. Para krama istrine inucap mamargi yadiastun doh kirang langkung akilometer tur gebogan sane baat, nanging krama istrine marasa gegiras tur sumeken pisan. Gebogan inucap madaging makudang-kudang soroh sakadi buah, bunga, miwah sampian. Ped inucap nedunang sawatara telung atak banten gebogan saking tetiga banjar adat, Desa Adat Bedulu, Kecamatan Blahbatuh, Gianyar. Ni Made Suseni Adnyani, silih tunggil krama istri sane maped, marasa bangga pisan sida ngamiletin pamargin upacara punika. Nyuun banten sane baat nenten karasayang meweh, napi malih salami pamargin inucap gumine landuh nenten ja panes. Jaraknya kurang lebih 1 kilometer dari banjar ke pura. Selama perjalanan gimana? Ada hambatan? Tidak, semuanya lancar, astungkara lancar lah. Kebetulan hari ini cuaca agak mendung. I Made Sweca Padang, prawartaka Pura Samuan Tiga maosang, ped gebogan sampun dados dresta sane kamargiang sawilang pangrauh piodalan Pura Samuan Tiga. Tradisi ped gebogan kamargiang ring rahina kaping pat kantos pamuput piodalan sane mamargi salami 11 rahina. Ya, ini adalah sebuah tradisi yang ada di setiap piodalan atau pujawali di Pura Samuan Tiga. Ini sebagai wujud bakti lan srada bagi krama pangemong daripada Pura Samuan Tiga berupa ngaturan bakti pepedan atau prani. Ini dilakukan atau dilaksanakan setelah Budal I Ratu. Untuk pepedan ini diikuti oleh lima desa adat seluruh krama pangemong, yaitu sebanyak lima desa adat dan 12 banjar, secara bergiliran setiap hari sampai penyineban. Waktu daripada pelaksanaan daripada ped atau pepranian ini dilakukan pada jam 4, di mana di saat-saat pemedek sudah berkurang atau agak sepi. Kalau ramainya? Kalau ramai pemedeknya kisaran sore jam 7 sampai malam, yaitu sekitar jam 12-an. Tradisi ped ring sajeroning upacara ring Pura Samuan Tiga kaomong 12 banjar adat saking Kecamatan Blahbatuh miwah Sukawati. Krama sane maped mamargi pinih doh rauh saking Banjar Adat Tengkulak Tengah, Desa Kemenuh, Kecamatan Sukawati, sawatara akilo tengah meter mamargi nuju Pura Kahyangan Jagat Samuan Tiga, Desa Adat Bedulu, Kecamatan Blahbatuh. Riasa, Bali TV. Indik SPMB sane tertib tur transparan, orti punika jagi katur malih ajebos. sosialisasi miwah panyarengan krama istri saha anggén cangin purikau wénten taler enem TPS sané kaayahin olih krama istri, inggihan ring TPS 6. Pamiarsa, Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga Disdikpora Kabupaten Badung sampun mataki-taki ring sajeroning nyanggra pamargin sistem penerimaan murid baru SPMB warsa 2025. Silih tunggilnyane malarapan nyiagayang petugas ring sekolah, dinas, wiadin kantor koordinator wilayah anggen ngwantu pendaftaran siswa. Indika inucap kawedarang olih Kepala Disdikpora Badung I Gusti Made Dwi Payana. Sistem sane sampun mawah inucap pinaka pangupaya ring sajeroning nampenin makudang-kudang pikobet miwah pakibeh sane nglimbak nyabran warsa sadurungnyane. Silih tunggilnyane antuk ngentosin jalur domisili. SPMB nyiagayang patpat jalur penerimaan inggih punika domisili, prestasi, afirmasi, miwah mutasi. Kegiras para yayah rena murid ageng pisan. Yadiastun sistem inucap naenin nampenin pikobet nanging ritepengan mangkin sampun karuruhang pamargi. Dengan aturan dari Kementerian Pendidikan Menengah Dasar, jadi sistem PPDB diganti menjadi sistem penerimaan murid baru, SPMB. Nah, ada beberapa yang mengalami perubahan, terutama istilahnya yang dulu zonasi sekarang menjadi domisili. Jadi persentasenya nanti bisa dilihat berapa persentase kuota untuk afirmasi, berapa untuk ini, itu ada rinciannya di dalam. Jadi sistem sudah aktif mulai kemarin. Terus terang saja, antusias masyarakat, orang tua murid luar biasa. Hari ini yang mendaftar membludak, membludak. Jadi memang sistem kemarin, hari ini sedikit ada kendala, tetapi yang meyakinkan mulai besok sistem sudah aman kembali. Untuk posko sendiri, Pak? Posko silakan. Jadi intinya SPMB itu kan yang membuat akun dan segala macam ini kan intinya orang tua. Tetapi kita di sekolah sudah menyiapkan operator-operator sekolah untuk membantu membuatkan akun dan segala macamnya. Seandainya di sekolah penuh, silakan langsung ke dinas. Di dinas juga sudah ada operator akan membantu membuatkan akun. Strategi sesuaikan dengan domisili kita. Sudah. Jadi intinya begini, di Badung itu tidak ada yang namanya sekolah favorit. Semua sekolah kita di Badung adalah sekolah favorit. Jadi kalau kita berdomisili di posisi A, hendaknya kita mendaftar di sekolah yang ada di wilayah itu. Kalau mencoba ke sekolah lain tentu tidak akan bisa. Pastikan begitu. Jadi saya ingatkan lagi, sekolah kita adalah semua sekolah favorit. Standarnya sama semua. Fasilitasnya juga sama semua. Gitu. Kawedarang taler ring Badung nenten wenten sekolah favorit, standar miwah fasilitasnyane samian pateh sane majanten pamarginnyane mangdane anutin domisili. Agus Sudiatmika, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.